Nyob zoo rau tsoom phooj ywg zoo siab rov qab los ntsib kuv xwb Tuam Tshoj na. Hnub no yog hnub tim 25 lub 4 hlis ntuj xyoo 2025 thiab. Kuv los tham me ntsis xov xwm ntawm Lav Xias Ukraine pub rau peb sawv daws tau mloog thiab nej los pab nias taub teg thiab nias lub tswb rau kuv na. Tham txog xov xwm nyob rau hauv Ukraine thiab Lav Xias no no ces tam sim no yawg President Donald Trump kuj tau tawm los mus tham hais tias mus kos tsab ntaub ntawv thiab ua cev lav cas tham nrog rau Lav Xias thiab Ukraine, tham nrog rau Lav Xias tag lawm los yuav los mus tham thiab muab cov ntaub ntawv kos nrog rau Ukraine thiab mas thiaj tiav. Tab sis mas pom tau tias qhov mus ua nrog rau Lav Xias no mas nws yooj yim na. Tab sis qhov mus ua nrog rau cev lav cas nrog rau Ukraine no mas qhov no yog qhov nyuaj tshaj plaws, nyuaj tshaj thaum ntej uas lawv los xav hais tias yuav yooj yim, tab sis mas thaum kawg tus uas nyuaj tshaj plaws ces yog uas Zelensky, President ntawm Ukraine no no. Tus no ua nyuaj tshaj thiab cev lav cas qhov no tsis yooj yim thiab tsis tiav li no na. Thiab Ukraine no tawm los mus tawm tsam Amelikas thiab tawm tsam Lav Xias txhua lub sij hawm tsis yuav li nkawd hais thiab no. Dhau qhov ntawd los no ces yawg JD Vance es loos pas thas nas thib npus dis ntawm uas Amelikas, yawg no kuj tau tawm los tham tias tam sim no Amelikas yog tus tuaj cev lav cas rau Lav Xias thiab Ukraine nkawd, nkawd tsuas tau los mus pom zoo thiab ua qee yam li uas Amelikas hais los ntawd hais tias tsum yuav poob ib co av rau cov ciam teb tam sim no uas koj khoo kuv khoo ntawd, nyias yuav txij nyias qhov ciam teb ntawd no na. Ces txhais tau tias tam sim no cov ciam teb no Lav Xias khoo tau txij cas Lav Xias yuav txij ntawd ntag no, nws los hais qhov no na. Tab sis mas yog Ukraine thiab Lav Xias na nkawd tsis pom zoo ua li qhov Amelikas hais no no ces tej zaum Amelikas tso tseg yuav tsis tuaj ua tus neeg nruab nrab cev lav cas nrog rau Lav Xias thiab Ukraine, Amelikas yuav tawm qhov no mus seb puas muaj leej twg yuav los tham ntxiv lawm no na. Dhau qhov ntawd los no ces tus lav thab moos tis poob kas pab thej nyob rau ntawm Amelikas hu yawg hu ua Pete Hegseth no, yawg no kuj tau tawm los tham hais tias tam sim no na Amelikas no yuav tsis muaj peev xwm los mus tiv thaiv Europe mus lawm yav tom ntej no ntxiv lawm no na, nws los tham qhov no thiab no. Dhau ntawd los ces muaj leem khauj nyob rau hauv Washington Post no kuj tau tawm los tham hais tias tam sim no na muaj coob leej ntau tus cov phooj ywg ntawm Ukraine no lawv kuj los mus kov das thiab los mus hais kom Ukraine no txaus siab los mus kos cov ntaub ntawv ua peace los yog xas tiv phaj nyob rau hauv Ukraine ua kom yog uas Ukraine no txawm poob ntsej muag lawm los thiab xiam piaj los kom los mus yuav ua kom qhov no kom tiav thiab no no na. Rau qhov tam sim no lawv Europe no lawv pom tau hais tias Amelikas no yuav thoom tua, yuav tawm caj ntawm qhov uas kev sib tham ntawm Lav Xias thiab Ukraine no, yog tias Ukraine thiab Lav Xias no tsis pom zoo no ces Amelikas yuav tsis tuaj ua txoj hauj lwm no rau nkawd lawm no ces cov teb chaws nyob rau sab Europe no lawv kuj txhawj xeeb txog qhov no tias tsam Amelikas tawm ces tsis muaj tus los tham qhov no ces ntshe cov plaub ntug no yuav tsis tiav no na. Ces yog li ntawd no ces kuj muaj ntau lub teb chaws tawm los mus hais kom Ukraine no cia li txaus siab los mus kos cov ntaub ntawv no thiab ua kom tau raws li qhov Amelikas tham no thiab Lav Xias lawv sib tham no lawm no no. Yog nyob rau ntawd ces muaj lub teb chaws Askiv, Fab Kis thiab Germany no na. Cov teb chaws no ces lawv los mus tham rau Ukraine kom Ukraine cia li ua kiag qhov no ntag no no. Dhau ntawd los ces yawg Zelensky kuj tau los mus tham hais tias hais txog ntawm Lav Xias thiab Amelikas na, ob lub teb chaws maj ham naj no, yav tas nram ntej los mas raws li paj lem los history los yog paj vaj xaj ntawd no mas Amelikas thiab Lav Xias no yog yeeb ncuab no no na. Tab sis ua cas hnub no qhov no hloov pauv lawm tsis zoo li qub no na, pauv mus lawm no, Amelikas thiab Lav Xias rov qab los mus tuaj ib tog lawm no. Tab sis mas hais txog kev yuav los mus ua kho thiab los mus tham es muab cov ntaub ntawv kos ua peace los yog xas tiv phaj nyob rau hauv Ukraine hauv no no ces Amelikas thiab Lav Xias tsuas yuav tso tseg ib yam thiab poob qee yam mus es ua kom Ukraine no txhob poob ntsej muag no no na. Ces yog Ukraine tsis poob ntsej muag no ces Ukraine txaus siab yuav los ua qhov no thiab no no. Kuj los tham me ntsis li ntawd thiab. Dhau qhov ntawd los ces tus lav thab mus tis poob kas khuam mab khoo ntawm Lav Xias no ces yawg no hu ua Sergei Shoigu no, yawg no kuj tau los tham hais tias Lav Xias txaus siab yuav coj cov caj luaj hu ua Oreshnik no coj mus teeb nyob rau hauv lub teb chaws Belarus lawm raws li qhov Belarus thov tuaj no no na. Ces qhov no yog ib qho zoo rau Belarus yuav mus tiv thaiv thiab pov thaiv Belarus lub teb chaws kom ruaj ntseg thiab khov tshaj qhov qub los yav tom ntej. Yeej vim hais tias tam sim no na, muaj ntau lub teb chaws nyob rau sab Europe no lawv los mus npaj tej riam phom mos txwv no thiab los mus npaj yuav ua rog nrog rau Lav Xias xyoo 2030 tom ntej no no na. Ces Lav Xias kuj los mus ua qhov no ntxiv kom uas lub teb chaws cov phooj ywg ntawm Lav Xias no khov tshaj qhov qub ntxiv thiab no, thiab Lav Xias yeej los npaj tej riam phom mos txwv no tos lawm thiab no na. Rau qhov ntawd los yawg Sergei Shoigu no kuj tau los tham hais tias tam sim no na Amelikas no niaj hnub los mus sim Amelikas cov nuclear lawm thiab no no na. Ces yog li ntawd no ces Lav Xias no yuav los mus sim Lav Xias cov nuclear uas ua tshiab tom ntej no ntxiv thiab los mus kho cov nuclear no kom muaj zog thiab zoo tshaj qhov qub ntxiv thiab no no. Ces kuv coj los tham qhia peb no, ua tsaug ntau qhov nej los caum kuv na.